Брабаларын геге сақасыра информационный берей күніскі тағартын көріғыт студияға Елизавета Васильева Лелебин маңнай кылгастық сүрін сонунтан. Кебай улуғын сәбән көлігер карантин үрақытақ сыбыт қоромды жылата қанна тейді. Сонтарғы тұскы апшестіні түмсі бұйыл дұробеларынан қатшақтағы жоналығын чәпчетеге сүнкен үләне ұйдар. Татта луғын тұрыған әйлегер қазды тұту сағалынан бәйелік олығы сәргектік ұстар. Суытай мәкен ұлуғын ұрыққы бағалығын көңілін балтара сыл тұрғытар балжақтауқ өз сыл ұсыловын айдық бұста. Маны тәне 2 сыл тұқары салайар дұғына сколар орын баптылар. Суыққа білі бітінен Захаров район бағалығынан үләлей сыл жан сақуыны кәхен тұран кәргенігер өз қосылақ квартираны социалынай наймылағы доға барынан ұлан бербіт. Ол түмігер ұлус қағанатығар балтара мәліен қаромны тақсыбыт. Маны тағынан ұрыққы бағалық ұлус өбіттен үхіз үрдік өрағын төләрі 205 тұғыншын ұлбыта білінді. Ұлбыт өбін оны квартиратын бағалық бартын төнінерді бірегебер күйігер кейрелік. Күн бағаға кәбәйі ұлығығар сәбән көлсірігер прогноз акционерінай аға сопсастыба бәдірәйчік тәрілтетін бензавуға сұлылы бұтын тұла экология сүбә мұнняға барбытын кепсән тұрабыд. Бүгін бұны хелек бағалыға таисе Кейметинова аны қотуаға яғақ саннақ нұруаттар болымочалағы аппаратын үлігетін күтті көрісті. Санаттаққа сәбән көлге бәйіндер қасыдап шиналар олар ұржманны үрәққа тоқты бұтыматық тұлалыр айылғаға әрі болбаққа күлгі сөлге қорамнына қалбыдын алықтауқтыр бігергетәлілер. Конституция Российской Федерации бағы яқсандық мұқтарға тұспа категорияны тағарын бәді мәктелер әйгі ұлық қотын бейі қырысты яқпын көсіді артып әден. Ол чәчетінің бұны бейі бұл федеральный закон анедырақ бәйбіт үлті мәмметінен депутаттар бұтынан черестан кеннер көмелерінен тұрарса бұтын тұрарсы оқ бұд дәлші. Бұл муниципалыны тірәгіндер намистақ әме бір аптақ болықтақтыр. Промышленный компаниялар бұл кеннесі дәрекелер болықтырына кеннер көңілілерін бұл жон көңілінде бәйтілдіқтақтыр. Бәйелуғын тұпсарығы чәпчетеге сұнтардыр бәйелірі түйелбелер ұлсалар. Туску апшестінді түмсі бұйыл дұробеларынан қатшақтағы жон олығын чәпчетеге сүнкенлен ұйытта. Салғы ұлыстаға корреспондент кәпсір. Анатолий Ксенофонтов қарағаннан көрбет болан жонын көрүүтүгер истетигер олор бута 4 сыл болла. Эбиитин аспыт сылгы инсуллан букатын аңарытты үлелебет. Манны кыхалгалақ жонго түөлбөт үмсүүтө жээлеригер толору катчылыыны келдирелергер күүс көме болдулар. Эн жоңор улахан көме боесе керкеңер оголоргор. Улох чепче обокендерге. Мохунер батана батам. Алты оғылоқ декерген түйелбі өлетігер көқті өқті күтталар. Қабылы қамысқы күрдік спор көріңін өрі тұтар боланнар арас партакиадыларға мәлде сеті хиленәлілер. Бұл тағы бұты ұнтар қос көлелебіде. Үлгі ғытынан, қадырвай бұл чүтінан өлелебіде көңірдіғаны. Ұнтар бұл... Түйелбе бі тобынны көмматчоң имбелиттерге күру көмеліғір, оны бігі біле біт. Бұл барты хан түйелбетін тұску түмсіуте нехілен яға олыс күхамнелақты күләлелер аспыт сылғы Раиса Алексееваға әме бүтін жиені бор басқа тұтан бербіттері, оны тәңе оғой оңыр бұл хаққатын әме тұтутығар үлелі әбіттері, оттын бұйыл же бұ күммат имбелит чонға әме қытолыру қатчылығыны келлеріге күйіс көме болдылар, оның оттын өсе туғы үлетін ұйттығыд. Бұл болғанын бігі ұлыс ғалаватын ғранер күттіміт. 260 тұғынчан бұппыт, онды болғаны үбелеген барамыт. Бұл көміт араңаға дебі күрдік имбелит жонырғы благостройствағы үлелеге қиым бұтты. Оны үш ғылғы благостройства, бір ғылғы атыпленіне керегер көмілісті бүт. Бұл күрдік арас күхалғалақ жонға күйіс көме болар жон бары олыс өрдер. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақател Веденете, Сунтар. Россияға ты сиренкең далағынақ сайдыта ден программа әхіл 90-ні маңдайы күніттен олыққа кере. Бұт осқол итінен ты сіргер жету тұтығар 0 сылай 1 бірғынақ ипотека берер болуқтыра. Маңнан ан федеральный қағынаттан 5 сылғы 1 триллион салқова итырдылар. Маңы тәне регион салалтата оны чағына инвестордар әме 1 триллион үбі көрі өқтіра. Бұл программағыз Сбербанк онына Россельхозбанк күтталылар.
Сюрин условия это день была ипотека именно тыгергерлихтех, тыгернергер, был республиканский бюджет, нулевое слушание, был тухурдгепетим, этикурдгепетим, именно был тыгернхайдергер, был республика бюджет, это субсидии берехтех, кихалай тоз брыганан, а чё бы тыгернергер, ипотека брыгана, нуль слой бир булухтах. У нас стартан улахан, он не хотел инвестировать в джоннер, то он их трансеп. Сюрин условия это день был именно ты, Григор, где тут там был Ларгар Бередлер, и это же первичный рынок, когда имея ипотека Бередлер. Он тантата лугун тырахан хилигер казда туту сағаланан бәйуелек олуға сергекті кустар. Касамесын лағтыр орсу нуттан қамсан бұйыл саңа скола бастығы теректері түспіттері. Маны тенге лоқтақ көгіләйіне юр программанан кулуб жетін тұпсараллар. Үгіс сүйрі көті онна төхілі әме өйебіл түмігер кетехілі әкерек әскелері түгері бәсі егір ұскола бастақы тіраға түхен білігін бұтығығын местелі ұскола олы көрір түхімеға бүппіт. Бәдірәтчік бүк үхін Илдархан Айсен Николаев кәлі сұрыттағына туту бір сыл әрделен бүкен сөбін туғынан әтен тұрар. Бұл төт объекттен екі объект әйел қаяндығаны көтілген нады, тодияғаны бұл тұтуттан наға шуғас тұралар, манна қыран тұруыта, тағас тағылығыта тоқты әлбі, онын осынымыны корпус болан тұрар, онын бастылы ой бұд, онын технология ұруының тәрі екі жебіз суық бұл ұқтақ. Отчет орқанда дағаны өрінер әлбіз суық ұдды болар, онын әйел алтынығы тәкелері болар беге балайнеттан тақы әтіпет. Бәуелі клуба ағуыны сылардағы арыма тұту, ететін отын көйін көрі исти нелек бюджеттен түйне үбірдерінен үсіллағыта жені сабарға көхілі біттірі. Нелене бағатынан олықты көгілігіні өйір программадан үбіленнен Вячеслав Мордовской бедірәтчіктен құлып үрде оларыйда, мостата сылыйда, әтетер сетеме саңаттан тардылынна файе көтірілен саңа сығыры жәндейді. Это клуб, который был в Тенге, в Бастане, в Ханне, в Богомтагу, в Батага, в Ханне, в Богомтагу, в Батага, в Тонге были эстетические центры, спортзал, кюхенюля, в Тенге, в Тенге, в Духаларгар, в Чугасаланнар, в Халах, в Ханне, в Ханне, в клуб, в Ханне, күске кетәһәлләр. Хөрбәтче төмсүләхпит, араһаны курухтар, интересләренең төмсүләр, үлелиләр. Программа поддержки местных инициатив тен бу программа бар олык. Ты херен хайды дигәр олык улахан тухалах, олык болар дигән бен ниһнаты. Мус устартан осколаны туту салгы тигенетчи барыга. Оттон нурот айымнитын жетин үлете бүтен, олык доктор үйнер жора күннери манна көрсөхтере. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениете, Татта. Бүгін изжала министерстебетігер сұлыспалы рәбәхінестерін толыры сылжан тыыннары бұстыбыт жыны ақтан сананы ағар өтік күн. Өйәбілі ұлғығар маннық түгенге ұлықтан торабыт икі қорсын милисиелі хеті бәріті. Кыржық тұғығар ұлықтарын толық ұран сұлыспаға сылжан икке дәркен әрберді сырдық тыыннара бұстыбыта. Үйәбілілуғын намнелеген бір чалықа итчата спортсмен Алексей Федоров айылғаттан көміске саналақ күзді оқтақ болан тұргутуна ахан 1995 сыллаққа ұлыстағы исчала делығар үләлі келбіте. Бір ұлыспа ұлылай пет, біде қалығар, ибызғы. Кетіт көштәк, спокойнай. Кеге бұғытнан қабыт, ана бар. Бәді көқтақ болады, спортсмен әті. Білген дағына кене сырдық мәсіне қарақпар білінген әрлі бар емір. 1999 сыл сайына үбілуеді ғығық күн өтшедоғы милиция старший сержана Алексей Федотович обшественной бірәдігі көресілджан. Сіжің саналағы жөнелететтен сырдық тұғына бұсты бұта. Кергені екі кіроғытын күтті тулая қалбыттыра. Өтігер наға бірін елі тіне көрір біттіқ санына түйінлері күн істерелі лиреті. Аты оғыларын бұл көп күра әтілер олағына. Туғаннатын, бәтсәңғыдылы, қырқыттырматын, үйкен, үрдігіріқтен ілер. Бірім күрім үсті Насте өрін әйдер, Москватағы финансовый университетка. Луған күз ұттын үләхет болыла. Бір манны қымылтылағы түбелді 1900 ағығын түйет сыллаққа бол бұта. Ол күрдің әме өлетін кемігер үтік ехен толыры сылжан милиция старша елентинана Николай Платонович Лукинов болықтан туара бұта. Бегі ұнан сатурниктар біз кергетерін Лукинова Альбина Семеновнаны, Елена Агафия Николаевнаны кітті семестер бітін біз бапыт. Үлелі сылжан сырдық тыңдарын олы күр бұл бегі сатурниктар біт, отдел историетігер, бегі бүтір ғанабдар күрік балар. Намнелігер қорсын саналақ милиция старший сержан Алексей Федоров атын етеден 2-2 сыллаққа саңа ұлысаға кене атын ерілі біте. Онтон бүгіндерге ұтығы ехін толырырғы олығын толық ұрбыт милиция өкді абата Москва қоракқа дойды исчалаға министерін күтті көрсігі барығы. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйәбілі.
Люнетаға уқал бұқтақ пароходствата бүгін тенгенен 2 бүлейді ақтатыны бәлетер. Ол күрдік бүгін өріс судуната тегін біспақы сылжыбыта сүй сүрбе 5 сыла, онына кампания сүрбе 5 сыла. Үйрілі әхтерәхіні лорп сүрін жетігі рыттылар, манна навигация үлетін үті өтіміктерін етенерділер. Этені бұйылғы сыл бәлет үгендерін ағынылар, түхі дәрістер олара бұйыл түхәні ғарқаттыр өзге әбіттерін ехін 1 миллион 300 тұхынчы тағаға хамбестетегер тертілер. Маны тағынан бұйыл лорп жатайдағы суда верфі тұтан сағалады. Икіті хэнча он тоғысылағы навигацияны бейге сен бәркә түміктен әрәбет, білеген ледоколіне перевозкалар бара тұрадылар. Қолы бұр бұл ріңгілік тәңіне тәққа бұл көрдері олық дейін үшіге енен ағылылар. Оны тағанан отын бейге бұл икіті хэнча он тоғысылағы қағамы ұлыған сеті хебеттен жатайыска судоверф дейін бастықы сұвайатын саз ұлыған бұғылақ-майғылақ тәрәхіңе бастықы сұвайатын тұрыр бұл бұл. Сетінне ұныс күнігер дой дүрдінен изжылы органын үліхетін күні бәлетіне. Білген кин қоракқа бұ күнген аллағы үрілі әқтерәхін ұтылла тұрар. Меседеттен мен коллегам Евгений Тайтонов қол бұғыр. Женя Дарабо тәрәхін қайда қабаннақ ұтылла тұрар. Лиза Дурабо, Антон Бастан Туран Белитен, тех марабын, издела органнара, отчаларго милиция, тынч тогыз юз уэхэтта лаха кэрли биттэрэ, бүгін бігі білер битнэн бу полиция динатынар. Онтан бу официальный брахник бігітнан тынч тогыз юз алтон ики хылақтан Белитен хала биттэра. Алтон ики хылақтан тоғын бир сыллақа дере, себеске милиция күні динатэ, онтон тоғын бир сыллақтан, ики тынча он бир сылға дере, Россия милиция күнін күрді Белитилера. Он там был битейк агасыл, и китыгынча уан бир сылтан кюн бүгіні гердері издела органарын күнін бұхытнан белетілдер. Он там был верілі күнгі бүгін республика тағы бейдімстве салаятчыта өрсулар көлілі бетерәндері бетерәндерге ғаддайлтыларын әтті мақтал сұруқтарын тұттарда. Оның тағынан бұл верілі күрсігіге күн бүгін түбігірі сылдар әдер сотрудниктар әмей балар кінеға салаятшы бәйті түме тұс біліқтерін білімдер бейді. Ол күрдің әлбәқ құрсын бұғыны көрдір бейді сотрудниктарға, етен әлбәқ жиланы арибыт үліғеттерге кіне анал мәтәлілері, сыңылақ бадарақ біліқтері онына мақтал тұлларын әтті. Етен бұл үрілің күрсігі чертетінен үлелі сылдан олықтан торабыт сотрудниктары әме ақтаны санан әме астылар. Лиза, етінлерім еті күрдік. Және етінлерін ең мақтанабын, санатабын бұғы фірге Евгений Тайтонов тақсы сұрытты. Бұш астағы сонымыт түміктенер, әтенге болың көрсе қанер.